Pa análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Obhetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Di tur un poko. Mario bon dia. Ki bo ta papia Andy? Andy? Ai sí, mi ta sali con e winter jas bien sinti calor hon. Ja, Weer sè, un, sè, sè, weer sè. un style, un style Sè. cansancio. Ora Dura weta, ba. ora bo ta bisa ku mirando e e sifranan ei no, mester tapa bon. Despues un Sí, rato kos ta bon mester e ta e ta e ta e ta sí, vervelu. sir. Sí, ta un cansancio ke ku nan. Sè, ta So. vervelu, vervelu, vervelu. No ta no ta no ta stabilisá. No, e kos ta ègt meneer weri Hulanda mi anda bisa, un solo bira, un kayente un friu. Sè, sè, Sí, sè, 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 sè. Kon ta mi amigo, kon bai ayera? E yera Kon bai bai bon, riba Mario Mart? bon dia. Sí. Yera bai bon, riba Mart bai dushi yera. Sí. Um, contento nos clientenan. Yera nos a logra haña un deal cu un dama yu di Kòrsou ku ta bai Ok. traha lumpia pa nos. Tanta dje sabi awo nos tin lumpia tan pidi lumpia di Kòrsou ei. Makina Sí. bo nos ta kohe lumpia ku ta un kos asiátiko krea Así un di vershon nos. di e lumpia di Kòrsou. Sè sè pasé ta bògi e lumpianan dje aki riba e koma ne dede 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 nan e ta sintiendo ne nada no. E ta hasi nada nada nada. No, e kos Nada mester nada. ta sè sè Sè. lumpia hende pretu. Sè. Kon kon nan ta Sè. bògi sè sè. Sè, wèl el a bin ku dos reda pa nos purba. Anto ami ta come de lumpia también di. Mi ta sa keurig goed. Bai Sí. kas un di nan e nochi ma hende pòt ku chu sintá. Ta Tot bate e kos ku. na su gusto. Sè. Sí, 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 sí. No, e ta, e ta verdad, lumpia, Curaçao sin lumpia, sè, sè, sè. Sè. Ami a Ma, ma, lanta mes, mes. solamente lumpia den kas. Mi tata tabata traha koi pa diferente negoshi na Kòrsou. Sí. Anto, homber manda hopi trabou awe ta yu. Ta wega. Eh, sí, sí, mi mak no traha nunca lumpia, pero um, loke mi ta gusta ta ku bo tin Antilliaan Chinees, awel seno. Bo bo tin Sè. Antilliaanse lumpia tambe, o sea, sè. Sí, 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 No, sí, nos sí. tambe ta kuminsá wòrdu nan kon. Sè. Sè, bo komende? Sè. Sè, sè. Ai, ai. Pero, pero Pero mi ta bo ta puntra. hopi kos nos ta bon den dje, bo ta? Mi nos ta bon den kopi hopi kos krea nos mes, nos mes formula di dje, wa? Nos ta manera chines ta sa, nos no sa, chines semper ta konosí ku nan ta kopia teknologia eksistente i hasié mihó, improve. Yu Kòrsou tambe no tin un kos ku nos no ta mira i hasi. Sí, sí. Toka di pompa nos tin, pero nos ta un pueblo ku hopi talento, nos ta mira un kos i e kopia di Korekto. toka di pompa nos tin. Korekto, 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 Mendy. Um, nos ta hasi den hopi kos ku nos ta hasi mes. Ta tin un kos ku pasa den mi mente hoy ku nos ta um, ah no, e Johnny Cake mes tambe. Johnny Cake, kada un kada un isla den Caribe ta ta kome otro manera, no? Sí. Mi no ta sigur, pero segun mi Johnny Cake ta un kos ingles tambe, no di no, Johnny Cake. Sí, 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 ingles, sí, es ingles. Sí. Es ingles, ingles. Um, pero ya atrobe nos a crea un otro formula den dje, Sí. un otro variant, bisele. Anto e variante ya dal pega masha duro mes. E variante Sí, dal pega sí. te hasta na Aruba, no? Ah, eh. Hey Ellie, bon dia. Neki kon ta? Ernick, bo t'ei si? Ernick di un nos aki. Saludos, Bouwland nan su lumpia na Kòrsou ta kandela. Ok. Si, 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 si. si. Bouwland na ku e koi tene hopi duru na rancho ya. Nan dame deliver lumpia pa hopi kaminda. Ya, awor aki e merkado mes segun ami to te mas sali Kòrsou último hoy. Si? E hendenan di dushi lumpia tin e merkado kompletamente dominá, no? Ku ta na Rio Canario i tambe na Saliña. E chinesnan nan tin e kos kompletamente dominá, anto e prèt ku no ta kos ku mi a mira den korant òf kos ku mi a mira, no, mi a mira ku mi wowonan pleister den lumpia. A mira kakalaka den lumpia. Eso, eso sí. Sí, Mi eso ta traha sí, komo sí. reportero polisial. Sí, Nos ta sí, bai sí, hopi sí. nes lei pa kontrol, anto mi a mira hopi kos feo. Mi mira kon shushi mes alto ku un stof amo. Mi mira ku shushi Sí, asina sí, yente sí, ta sí. subi riba yega den e stof. Sí, sí, sí. Bon, pero Nan ta kansa mi ku ta diki. Sí, pero bo sa di Kòrsou i nos a lanta den den dje. Mi mes ta kòrda na Muizenberg bia weder tin un chines. Mi ta kòrda bo ta bo ta pasa wak den e kushina, bo ta mira ku e shushinan di stapel den e bèmber blanku di e konai ta normal tempu nos tempu. Mi no sa si no ta tin SOA ota kua dje instanshanan ei, pero nos tur ta mira e konai normal e tempu ei. Mi ta kontento ku tin kòntròl, e kos no ta normal, pero mi ke bisa si ku ya. Ta te tempu ku nos ta biba den, no ta kontrolá nada. Ruman, e ku a kushiná tòg, ta kumiendo kushiná kayente, e bakterianan muri. Ya, e kos bo ta diciendo, si te ta asa. Sí, sta li kuminda riba ka. Nene di antes kun bisti, no, pero e kuminda asa, no mori ku nada. Mi gaña kla, mi gaña kita asuntu mi mami ta su wanta bolton. Sí, bo ta komprendé. Awor ki nos ta mihó, 30 aña pasá ku nan ta bai otro. Nan ta bai otro, nan ta bai otro. Anto yo no pasa nada ku nan, si nan ta bai kla. Awor ki tin masha control ku ku masha higiena ku tur ku nan. Anto ya ta bon worde na mujer si. Sí, sigur, Pasobra sigur. ku e ta e ta e ta dushi tambe si mi ta yawe dushi bo traha dushi tambe. Sí, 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 sí. Ami mes a yega ora mi yega kas ruman ta kai mi a kai sinta sigui traha. I mi den programa yega ta hari mi mi comments nan ami ta ku hari mi ku ta mansa na kasa ya. Den kushina sí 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 sí. Nan no por imaginá nan e sacrificionan ku nos ta hasi. Sí, sí, sí. Dende ki konta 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 ku bo yabe Trump? Bon, Trump no ta bon. Tin hopi kos ta pasa rondó di dje. E ta hasiendo su best pa e skonde e kos di Epstein. Niun prensa na Merka i na mundu no ta laga ni trankil. Es unda ke bai e ta keda haña un òf dos pregunta di e periodistanan tokante e Epstein Files. E lastu hazaña, un dje lastu hazaña grandinan ke el a hasi ta ke el a kita òf Jimmy Kimmel a hasi un mal wega over di dje, anto el a post online, el a papia ku e doñonan di Disney pa kit'é. Nou, Jimmy Kimmel a bin bek pasobra a blijk no ta op verzoek di Trump nan a kit'é, pero ta gewoon e kos ku el a hasi a trese un tiki divishon anto pa pa kaya kalma nan bai, anto Trump a kue ku hasi manera ta e a Ta e, ja. Weet je? Si, ta door di dje nan no ke tin problema kuné, dus nan ta kita amo, no? Kimmel a bin bek full force, keda lastr'é. Ja, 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 yega prome dia i sa buta riba dje, bam! Si, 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 mesora. Ke di, Anto ya, e kos ta peligroso, manera mi a bisa, ta tin un news un otro feyesé ku nan ta bezig ta wak su situashon mental, su salú, pasobra nan a pasa e dekreto pa deklará e kartelnan di di droga meksikano, venezolano, di unda ku nan ta, kartel di droga, nan a deklará nan teroristische organisaties, wardor Trump por laga laga primi kònòpi kòrá manera ta hasi. Dus e ta duna bo eigenlijk ora nan wòrdu wòrdu deklará terroristische organisaties, ta nifiká ku Merka tin mag di zet in zwaar geschut, oftewel leger. Ja. Pero e e dekreto aki bo ta referiendo ku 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 ta NAVO a pasele òf unda nan a pasele? Kin No, pasa? no, na Merka pasobra tin Merka un mes. kos, si Merka mes. Wak, nan bo ta haña sifranan na Merka, bo ta haña nan online mi di kuantu morto di overdoses a kai e lastu aña of sinku of dies añanan aki. Ora bo wak e sifranan bo ta komprende so mi no e koki no ta trompa ku mi se pero mi no sa ken a bisa pa pa deklará nan organisashon teroristiko pero nan hasié pasobra e sifranan ta astronomiko. Dus El Chapo ku su yunan. A overspoel Merka no ku koka, sino fentanyl, ku ta un droga ku nan ta traha ku kosnan chino, kemikonan chino. Kon tal e ta barata pa traha, bende karu, nan a strika tantu milyard, pero e koe ta matando tantu hende na Merka, e ta hasiendo hendenan manera zombi, manera bo sa mira soms. Dus e sifranan di morto so dor di overdoses, ku ta ku ta koka, fentanyl, heroina of whatever ke ta, e sifranan ei a buta kuminsá ku ta Biden of un dje presidente. Un hende a bisa, Rumannan, nos tin ku para e kòki di un manera of otro, nos tin binti aña ta ku ku the war on drugs ku polis ku duana, pero segun mi nos tin buta un par di kos mas grandi ben aki. Esei ta lokual a pasa. E sifranan ta astronómiko. Nan no por para e flow di droga di Mexico, El Chapo ku su tunnelnan di antes, bo tin ku kòrda ku e tunnelnan, ora nan gara e tunnel ei no, ku nan yene, nan a destruí e tunnel, a homber a pasa mil mil kilo, 10,000 kilo causa e tunnel ei ta traha dia den dia, for di dia nan ser'é. Si e tunnel su balor ya la pas'é kaba. Sí, dus ta nifiká ku na Merka tin algun opslag di koka ku heroina masha grandi, pasobra e ta keda nan ta keda manda. Dus ora nan dèmpel e tunnel ei, ya, rumannan nos tin 20,000 kilo ayabanda kaba. Ta nada tòg. Ban bora un buraku mas. Dus Merka mester hasi algu. Dus einan e kos a bin. Awor pa nan di malu ta president Trump a sinta ku su dede riba e kanopi kòrá. Dus ei no ta de bedoeling. Nos ta ke arma un tiki mas grandi, mas middelen pa kombati droga. Pasobra esei nan tabata ke. Pero nunka niun hende no a pensa ku ta Trump lo sinta. Bo ta magina bo ku ta un Obama, un Biden, un George Bush. Bo sa un tipi hende asina. Kamala Harris, un hende ku un tiki mas sakseno, un tiki mas hersencel y trankilidat. Sí, no, no trigger happy no, nan a buta un chulo trigger happy den bidin bule botonan. E ta leuk pa hari, pero bo ta comprende mi si. Dat was niet de bedoeling. Weet je, no ta asina nos kier a omke con nan shunan, maar goed, ta Trump ta sinta einan. Bo san ki dou ku bom den kabes riba laman. Ami, ami loke ku ta, loke ku ta remarkabel pa mi ta ku al final um, e hòmber ki a komete tur tipo di faya den menos un aña ke ta sinta aki, pero ya, al final nada no ta bini afó. Durante tur fiesta ta sigui bai, tur kos ta keda move manera ta. Mi sa, mi ta sinti un kaminda e parti demokratiko di Merka ta manera muriendo, ke men bo ta bo ta bai den un kaminda, un kaminda di bo ta mira, mi ta makina bo ta e protestanan ku tin, bo ta mira nan, pero mi ta mirando resultado, si si tur kos mi ta mirando resultado. Wak, huridikamente Trump tur tur presidente ta ta kono bisa disfruta di inmunidat te sierto grado. Trump tin sèn di presidensia su tras, dus e tin semper ke ta bringa e kasonan ei. Tin kaso por ta mes na modo di bisa e ta muri promé ku nan bin dilanti, pero ta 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 het komt erop neer ke ta weaponize e sistema hudisial. Anto loke bo ta mira tambe ta ku tin e korupshon, bo ta mira manera Nan a bisa e guy cu a traha e e sweetheart deal cu Jeffrey Epstein, cu dia nan a cue e unico veroordeling cu e tin, cu nan a cere e ta tin, con ta bisa? E ta tin mag di bay cu verlof, bay su cas bek pa e bay traha. Su kantoor, entonces su kantoor ta na su cas. Anto e tin cu bia den anochi bek, manera ki nan bo ta sali cu verlof, bo tin cu bien sin cinco or seis or di bin bek. Dus e guy cu a traha e sweetheart deal ey pa Jeffrey Epstein ta den gabinete di Trump of algo asi. Dus nan ta bezig ta connect tur e dots nan. Anto bo ta mira ora kon haltu e korupshon ta, pasobra ta un par di hende ku hopi sèn, anto nan ta mustrando bo ku e failnan no ta sali, that's it. Bosnan por bisa kiko bosnan ke di Trump o kiko ke di, un par di hende ku hopi sèn ku ta butando ku e failnan ei no ta sali. Anto e koe ta scary pasobra ta korupshon. Ta p'esei Jimmy Kimmel ku tur e periodistanan ta keda ku pia riba su garganta, nan no ta laga e tema muri pasobra ta un par di hende ku hopi sèn tin tra pasobra e kon a sali dilanti bini nieuws tin tur kos. Enton Trump ta bisa bo, no tin nada di wak e banda rumannan sigui gana, doorlopen, doorlopen, niks om te zien jongens, doorlopen. Anto esei esei mi ke men ku e sistema no ta yega un kaminda ku e ta e ta zona pa mi di manera dictatorial. So so anto siendo un pais democratico pero e kos ta birando ku loke e presidente bisa ta esei ta pasa of loke e presidente no bisa esei no ta pasa. Kla si bo no gusta Washington. Sí, ami ami kompartí un miedu ku bos dan. Tin gerucht ta bayendo ku Trump no tin pensa di baha. Mi sa. Ki men despues di elekshon of so? Exactamente. Dikon mi ta bisa bo? Pasobra nan ta bisa ku e ta hasiendo tur kos ku e diktadornan ta hasi. E parada militar ta un kos on-Amerikaans. E kos ku el a hasi laatste yama tur e generalnan pa nan mira ku pa mundu, osea e tabata ke pa e beeldnan bai mundu. Dus e tabata ke pasobra e soldanan a komportá nan ègt manera nan mester ta. Nan haña invitashon di Merka, di presidente, nan a bin, di the most powerful man on the world, nan a bini. Pero nan no ta bati man p'e, nan no ta negatief, nan no ta positief, nan ta neutral pasobra nan ta loyal to the constitution anto no to the president. Pero e e imago di e kos ei ku el a krea, e e ta manera Kim Jong Un no. Merka no sa si ku ku presidente bo a mira den nos kuantu aña mi tin, kuarenta i piko aña, bo a mira bo a mira niun presidente di Merka para ku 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 poder militar ku kiko para, militaire parada ku nan no ta hasi ku nan. Hulanda aki segun mi tampoko nos no nos no ta ene nan, ta e ta e diktadónan ta hasi e ku e ke hasi pa hende mira nan poder ku tantu arma nuklear ku raket parada di raket ku kiko. Dus, maar goed, Trump ta haciendo tur e kosnan. Er zijn geluiden, er zijn mensen die denken dat hij inderdaad een dictatoriale koers aan het varen is. Nos bisa asina. Dus tin hende tin miedo di ku wak e momento yega ku e no ta baba so e no ta respetando lei kaba, e no ta haciendo manera bo mes a bisa. Dus e tin mai hasi loke Putin, Dispensa, sorry, e tin mai hasi loke Putin of loke Maduro ta hasi, e tin mai purba of benta un dje kup na e ku, sea mi ta bafi dje kon aki, sa asuntu. Ja, ja. Anto, anto e kos ku ta, um, um, hopi bia ta polítika internashonal ta kai den un tipo di kasonan asina ei. Um, anto ya, último añanan aki tambe, segun ami ta asina luego mi ta sigui e no ningun no ta dunando resultado ku e e e e atakenan di polítika internashonal no dunando resultado. So wak awor aki kuantu tempu nos tin ta papia over di guera di Rusia i Ukraina, al final e koi Un tin un tin tin nada bien por mi no sa kon a para ku e e te ku a yera mi no por nada yera pero ku e nan pa ku Gaza etcetera um, Sí. mi no sa kon a para ku si a logra yega por fin na un deal mi no ku ta kaba guera. Wak na Ukraina, e bunita sita mi ta volge, loke mundu ta hasi, mundu, e otro paisnan di mundu ta hibando Rusia bankarota. Dus um, mi ta naba un strategia ku nan a usa. Uno, Ukraina haña arma, raket ku e por rak Rusia te te diep den Rusia, ku nan ta ta bula ochocientos kilometer of mil kilometer ver nan nan bereik ta. Ok, esei a buta ku Ukraina ta destruyendo tur e fabrikanan, nan no ta nan no ta target burgerdoelen, doelwitten, manera Rusia si ta hasi, Pero nan ta bulando, nan a nan a rementá 30%, 25 pa 30% di e kapasidat di produsí petroleo di Rusia, nan a eliminá. 30, nan ta na 30% ta bai. E kos ei den kombinashon ku e sanksinan ku tin kontra Rusia, ta buta ku na un momento dado e lugá ta bai kibra, pasobra bo no por bo no por want'el mas. Anto e otro kos ta, Rusia ta pidiendo gasolin awor aki for di Belarus. Dus presidente Putin ta hasi manera mooi weer, mooi weer dit dat, pero e paisnan di mundu ku ta yudando Ukraina huntu ku e sanksinan, e ta buta ku met twee of drie jaar e ta bai kaba of eerder. Pasobra awor aki kaba Rusia ta fi los fi ku el a fia soldá serka Kim Jong Un, e ta fiando gasolin serka Belarus. Dus nan ta nan ta kibrando financieramente pasobra si kora bon ku Rusia su ekonomia ta draai riba e Black Sea Fleet ku ta e e barkonan e spookvloot ke tin ku ta nabega hiba petroleo pa paisnan manera India ku otro paisnan ku si ta kumpra di dje. Dus e tin un vloot di manera 30 barku no registrá òf registrá riba holding ku BV-nan na Cayman Islands i en konstrukshon straño. Pero al fin y al cabo e barconan e ta hibando petroleo pa paisnan cu si ta dicidi di cumpra petroleo cerca Rusia toch, ondanks e embargonan. Dus e barconan e tabata trece miyones, miljarden binnen pasobra ta petroleo ta bende. Anto awor aki Ukraina ta tackle bulando tur e refinaderianan ta uno, Merca y mundo ta subiendo e sanccionan contra paisnan cu ta cumpra petroleo cerca Rusia. Dus e net ta cera fiki tiki rondoi dje. Sin mundu kai den guera, pasobra nan ta bringando den un manera ku nan mi bisa zeer deeskaleren. Ze geven hem geen reden om de boel te laten eskaleren. M'a komprendé bo, m'a komprendé bo. Nos, nos no ta buta boots eibou den Rusia, pasobra esei lo ta un invashon, pero nos no ta stòp di pòmp rakèt ku arma serka Ukraina. Un kos así, bo worde? Ja, m'a komprendé bo. Dus, Na mi bin un rato, na mi bin un rato sin di Hulanda, elekshon di mes aki na Hulanda, eh, eh, hopi aña di pasa aki. Si, elekshon aki na Hulanda, ora bo mira klaramente ku un sierto, aki na Hulanda tambe bo ta haña bo ku media dividí, tin hopi pisá links ku rechts di media, so bo ta mira kon e parti links aki nan nan ta haña masha hopi atenshon mes riba sierto kanalnan i e parti rechts tambe. Den e kaso aki bo ta mirando kon VVD ta bayendo atras drasticamente, anto pa mi link VVD mi ta papia di e partido di di Rutte ku nos tur sa ku semper a kana atras di Merka. Dus ta hopi interesante pa mira ku ok si bin un posibel koalishon sin VVD òf un posibel koalishon mas mas direkshon di links ta kon nos ta bay sigui e relashon ei entre Merka, Hulanda, nato etcetera. Bo komprende? Ke men di. E koe ta hopi interesante pa nos ta riba nan ora nos ta bezig ta volg henter e desaroyo di guera i tur e kosnan aki. Ki direkshon nos ta kohe despues di elekshon ku ta bini aki? Sí, ami mi ta kontentu ku Rutte ta zet den NAVO. Tin sierto kos ku ta na mi pas, bo sa. Mi no a bisa bo. E manera ku presidente Macron komo un dje promé presidentenan ku a sali para Putin na modo di bisa bisa ku dit aksepteren we niet. E houding ku nan a tuma pasobra los for di Merka, NAVO ta e military ta e military alliance mas grandi na mundu. Mi mi ta ta na mi hopi pas ku Rutte ta den of ku nan bisa ku Hulanda ta sinta ku un dedo den e kos ei. Pasobra awor ku bo ta bira mas grandi bo ta mira Putin, bo ta mira guera, bo ta mira kiko, ora bo ta yòn bo ta komprende pakiko NAVO a wòrdu in leven geroepen. E kos ta nos bescherming e ta pa henter Europa. Het geeft me rust, enigszins mentale rust. E wetenschap ku Rutte ta sinta ei den of ku Hulanda tin un vinger in de pap anto bo sa ei überhaupt ku mi ta biba na Union Europeo kaminda ai komo ta bisa kaminda Francia ke mi hasi esei Alemania tur e pais grandinan ta lanta para komo uno voor de veiligheid van de burgers anto dat geeft me best rust. Mirando kiko hendenan mane wak. Tur semper Merka tabata polis di mundu he. Awor aki tin, pa mi bisa na ingles, tin un matman na timon dje koñe. Un matman, un hende loko tin na kabes dje koñe. Ruman. Sa bo ta komprende? Semper no ta tin pas, Merka ta polis. Merka ta polis di mundu. Bo tin hende loko ku su ku su trigger happy fingers riba e konopi kora. Bo komprende? E konan ta eng no. E konan ta verspelu, e konan ta verspelu. E ta tópikonan ku por ta bon tur hende ta volge tur dia, pero ta interesante pa bo pa bo volge tópikonan aki pasobra ku bo mester bo mester por sa ki ta pasa rondó di bo, bo mester sa ki ora bo tin ku hala paden. Ta tin algun luna bo ta papia over di preparamentu, warda kos den kashi ku kiko bo lo retorno. Esun si ta si, esun no. E kos ta bini di un rato si, un rato no. Pero hecho ta ku bo tin un peligro di un kamin di bandanan. Ku por kana yega na bo porta. Sí, legu mai, legu mai. Ey, internet a gana, sorry. Even afwijkend. Nan ta bisa alemannan no tin humor. Ruman, un dje politico aleman a sali bisa cu het zijn nieuwe tijden, segun mi ta president, mi ta corda awaki, pero e speech tabata ta cu het zijn andere tijden, Duitsland despues di nos geschiedenis nos tabata un pais hopi vredelievend cu a pasa den kico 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 sin mester di un militaire un grote militaire presentie den e pais. Ambo di, pero ja, het zijn nieuwe tijden, dat, dat waren toen en toen. En nu gaan we een van de strongest militaries creëren, bla di bla di bla. Ruman, nan a traha un meme dje koe ku a sali, despues mi taalgebruik atrobe, a sali un koño den banda di pura nan ke men nos no a siña nada de afgelopen 30 Anto nan a para e clip net kaminda e presidente ta bisa, Nos ta ban crea un dje militar, un dje un dje ehercito di mas fuerte den Europa. Ruman, ey nan a pauze, pause. Anto a sali un koe den banda bisa, Nos no a siña nada de afgelopen 30 Ami ami ta gusta wak e tipo di tipo di memes-nan aki pasobra nan ta duna un mensahe den dje. Anto los ku dje manera ami ta programa mi ta bisa papia i pone hopi kos dje ku ta lubag. E tipo di kosnan ke ta krea tur dia pero duna bo un un kontenido mas heavy mes. Sí, pasobra tur hende sa ku ta Heil Hitler nan ke men. Is het wel handig pa Alemania tin un pa Alemania tin un dje military un dje un di e ehersitonan mas poderoso den Europa? Is dat wel handig? Push, push, push. Bari bi morto, mi ruman. Bari bi morto. Heil Hitler. Tur hende a pensa koe. Mesora. Tende ki m'a yega mi pa awe. Nos ta ban kumpli ku nos bisa palabrashonnan awe. Anto pa nos un beki bai kas bai ranka kibra bo preparashonnan pa wikènt. Asina e wikènt aki tambe na stay. Mañan ku Dios ke bosnan tin kaya na Hulanda di mes mainta nos tin Vroege Vogel. Weet atrás mi dilanti rato kaya na Hulanda Vroege Vogel nos tin Spectrum awenochi anto awenochi tambe mi ta kombersá ku Henk ku Cecilia ocho or di nochi papia di riba politika hulandes elekshon aki na Hulanda ban vota pa nos hendenan ke men di nos stationnan anto di mes nos nos ta purba na sigui e hopi akontesimentonan ku tin aya na Kòrsou ke mane kansa kaba o. Si kaya ta kayente yo bo. Sa m'a kansa pasobra muchu muchu gañamentu muchu skondementu muchu idiotes. Mi sa kon aparte mi sa kon nan a sigui ku e reunion ku mester a sigui ayera pasobra a mi yuda nan un ratu no. E reunion a dura largu no por a kaba ku e reunion antayera pero ta kos usual e ta ku no ta kaba ku reunion ainda boso no a kaba ku e reunion dia boso a kaba di sinta na 2021 ku boso a tene na sosiedat di siegu bisa ta yama di 2001 mas boso a yam'el. Bueno felis dia. Felis dia mi ave. Chao. Chao chao si.